Ma nun so' ambressa 'e ssei pe gghì 'o tribunale? 'E ssette m'aggia 'ncuntrà cu l'avvocato avversario. È meglio che vaco nu poco primma, accussì veco 'e ce parlà. Vabbè, però nun t'appiccecà, 'e capito? Piglialo cu 'o buono. Nun te preoccupà, pigliame 'a giacca.